Haimena ze hegî mâ yi zai haimena ze kelum namai kepaîkeu tarik 11 tingkum kum 2026 hekeu mai hegî gu karchibe rasam Zeme mangka Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Nzemai tingnaimikpui ge Tamil Nadu gu Chief Minister kahechibepeu hangge Vijay Thalapathy du ze kelâng chichiak ze kelâng gai lu ze petâ bam ge tei'nsap gai lu ze pa ze Chief Minister tâ bam ze pungtip ze pung rabe tâ ze du nzemai tingnaimikpui ge tewluai gai de lei ze kacheu de lei. Zai Tamil Nadu ge tingkum kum 59 gene AIADMK benai a DMK partyme ne government tei ze bambe penai gu ze aibe party kena rehei ze nzemai gene luai gai lu ze rehei kachibe zai party kahechibe TVK partyme ne Tamil Nadu ge ze government ze tei de lei ze kacheu de lei. Zai nzemai tingnaimikpui ge Vijay Thalapathy kacheubepeu ne Chief Minister tâ bam pung gai lube chang mâ ti mak ze chige pe gu publicme hangge zai chirumak ze Tamil Nadu lungki ge lung ze bamme hangge ze good news hesamkibe du pei gai de lei ze kacheu de lei. Pa ne election campaign ting ge pe gu manifesto ge raukeu gai ze bambe zai chirumak ze campaign tewbe ting ge pa ne sa gaibe ze bijli 200 unit free gene pei ra hangge announce tew gaibe ge ze sign tew gai zai chirumak ze mpuimime gu security lam ge ze du mâ tâ ze peranchi ze tew ra zai chirumak ze special task force teleu ra hangge du nzemai tingnaimikpui ge announce tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Vijay Thalapathy ne sa ze meramme gu rangkâng ze kang kat tu dei mak ku lei ze cheu zai chirumak ze drugs lam ge du action kedibe gene lu gu lei ze cheu zai pa ne mâ tâ tew ra hangge hatkaibe zai pa ne sa gai ndibe leine ze tewkam gu lei ze kacheu de lei. Zai pa ne sa gaibe ramme ze pa tewduibe ria ze sa gaibe leine ne tewpui sing gu lei ze nzemai tingnaimikpui ge Tamil Nadu gu Chief Minister kahechibepeu Vijay Thalapathy kacheubepeu ne rangchi chiak ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chunage nzemai tingnaimikpui ge petâ bam tew kantepbe tâ tewbe luage ze Indian gu national anthem benai a national song zai chirumak ze Tamil Nadu gu heleu tewbe ge du chunage kakeleube pat che lamui lei ze kacheu de lei. Pelam zane Tamil Nadu ge ze Tamilme gu heleu zai penui gu heleu singbe gene tewrai lube chang dezaine national anthem benai a national song ze tewbe kau lei ze cheu kane leuse du nzemai tingnaimikpui ge ze Vande Mataram tew lube chang dezaine Jana Gana Mana tew zai chipau chang dezaine Tamilme gu heleu tewbibe ziegene chunage keleube ze pat che lamui lei ze sa lei. North East Assam State ge naikum tingkum kum 2026 kum ge assembly election luai gai lube chang dadege counting ze bam zai counting ge BJP partyme ne duimi kesang ze dui lube chang dadege Assam State gu Chief Minister tew ze bammepeu Doctor Himanta Biswa Sarma ne petâ bam gene sau gai lu ze pe gu Mantri Mandal du ze tew'nsia gai ndi de lei. Zai chipau chang dadege Assam ge ze naikum tingkum kum 2026 ge ze chau du ze Assam gu Chief Minister hangge ze kelang gai dai gu meibe ze heki keu heki hang bambe luage ze Legislative Partyme ne zai chirumak ze party kecham kechamme zai chige MLAme ram ne hero lu ze Legislative Partyme ne Assam State gu Chief Minister hangge ze Doctor Himanta Biswa Sarma du kelang gai dai ra hangge lunei zai penui ne hezua gai bibe sai sui ze Assam State gu Chief Minister ze chunage Doctor Himanta Biswa Sarma keraibe ting tew ze bammepeu lui ze tew dai gu lei ze kacheu de lei. Zai aize JP Nadda kacheubepeu ne announce tew chichiak che tew gai de lei ze sa lei. Iran kedeime nai America kedeime kakge keleu ze kebuak ze hereitew ze bamme lam ge ze pa kakedaibe chai kakge Pakistan kedei gu capital Islamabad gene Iran kedeime nai America kedeime hedau dai ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Zai aliame America kedei gu president tew ze bammepeu Donald Trump ne sa ze Iran kedeime aibe lam ge ze ngkau rangwang gu mei kacheube ze rangwang ra hangge ku ze lamui lei ze cheu ze Iran kedei gu capital Tehran ge pesuitewme ramme zai chirumak ze Iran kedei ge pesuitewme ne sa ze America kedeime chunage Iran kedeime taige nuclear power bambe ze lunei makbe ziegene nuclear power du ze tew'nsau ra hangge rang gaibe ze Iran kedeime ne tew'nsau ra hangge rang gaibe zu ze lun mak che ta de lei ze kacheu de lei. Israel kedeime nai Lebanon kedeime kakge keleu ze kebuak ze bamme lam ge ze namai keu tarik 14 benai 15 gumme ge ze ngua mpau dai ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Hereitewbe lam ge ze zai aize America kedei gu Foreign Departmentme lam gene rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chunage Israel kedeime nai Lebanon kedeime kakge du ceasefire zane announce tew gai lu ze lamui lei ze cheu kane leuse du ceasefire announce tew gai ze bam leuse du mâ du chibe hingdi ge ze tat sua mak ze lamui lei ze sa lei. Indiaram kedei ge mâ ti mak ze mâli ze hung zai ntua dai ra hangge nnum gai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane chunage raw material benai a crude oil li ze pelane pihli ze hung zai ntua dibe ziegene biscuit, sabun zai chirumak ze ngkau kumi pezat kecham kechambe miki kelung ge teitatewbe ramme ze du peli ze hung zai ntua ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Dabur benai a HUL company, FMCG companyme ne sa ze packaging tewbe ge zai chirumak ze raw material li ramme ze hung zai ntua dibe ziegene chunage aibe li ramme ze ntua ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi ne chimai ge Telangana ge samsa ze speech peibe luage, chunage Israel kedeime menai a Lebanon zai Iran kedeime nai America kedeime kakge hereitew ze alia Middle East ge keleu zai kebuak ze bambe ziegene Indiaram kedei ge lung ze bamme ramme du ze kecheînane mâ merua ramme teitatewbe ramme ze teitatew ncham zai chirumak ze foreign exchange du ze nri rabe hang ziegene tingkum kum keria gume kechak ze lui mak ra hangge kiam gai de lei ze kacheu de lei. Zai pakenabe ge petrol benai diesel du ze changdui tâne teitatew ncham ra hangge rang gai zai pakechumbe ge chuna ting ge Indiaram kedei gene helame tebeitew tat mei nung ne teki ra tat mei ngkau kau tew ra hangge tat mei ze foreign trip du ze du cancel tew ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai mâ tâtew ra hangge office tatbe ramme ze du nang office tat kanruibe ge ze petrol benai diesel gene nang tat kanrui da zai nang tanrui rabe ge ze gari gene nang tat kanruibe nchui ramme ge ze office tat mak ge miki gene mâ tâtew ra hangge du Prime Minister Shri Narendra Modi ne rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze helu tâtewme ramme ze du changdui tâne helu tâtew ngki ra ningtewme du zai merietewme ramme du acheu ze changdui tâne chuna tingkakane Middle East ge keleu ze kebuak ze bamme ze keuna sone du ti ze hang dibe ziegene zai chirumak ze chiliame ne mâ merua misongga ze crude oil zai chirumak ze raw material pezat kecham kecham ramme teiwang ze export import tewbe ramme ge ze misongga ze kakeleube patbe ziegene zai chunage helame ne Indiaram kedeime teiwang ra hangge teiwang hung kakesang dibe ziegene aibe petrol, diesel zai chirumak ze foreign exchange ramme du ze nri rabe hang ziegene aibe ramme du ze changdui tâne teitatew ncham ra zai anui mâ tâtewbe ramme ge ze changdui tâne miki gene mâ tâ ze tew ra hangge chimai tingnai mikpui ge Prime Minister Shri Narendra Modi ne Telangana gene aize haimena suage rang gai de lei ze kacheu de lei. North East Manipur ge chunage keleu ze kebuak ze bamme kakge Manipur Kuki violence lam ge ze Naga groupsme ne Prime Minister Shri Narendra Modi du ze intervention kie de lei ze kacheu de lei. Pelam zane chuna rie kechangme du Manipur state ge keleu ze kebuak ze bamme ze saukeu mak ze lamui re lei ze cheu ze aize Kuki violence lam ge Naga groupsme ne aize kie de lei ze sa lei.